bathi nguwe nje uceba ezi toilet zokwakhiwa nini kudala zikhona serious and then nithuleleni ningabahlali sisi wami iyathethwa ngabahlali qha ke ngoku ngathi kuthiwa makulindwe kuthiwa makulindwe okay siyabulela ke ngexesha lakho nokuthi usixelele usazise uba kwenzeka ntoni siyabulela namhlanje enkosi kakhulu engqiqa izikolo ezizijunior ngathi Chibini yazithu Chaba hayi zithu primary Chaba zithu ijunior andithi kaloku ndifuna sibaleni neprimary nazo zonke izikolo izikolo esinazo apha zi5 yeah iphi junior lapha ngoku ijunior lapha yichaba iphi Chaba ngapha ibe nguNqwathi eChibini abantwana bahamba ngenyawo kuya apho bahamba ngenyawo kuya apho ungakanani umhlaba uba mde kakhulu tata bebancinci 45 km ukubheka esikolweni eChibini ayingeke andiqondi tata inoba mhlawumbi okanye ngasibe into e15 okanye mhlawumbi ngaphansi ubale phezulu kakhulu 15 km okay Thixo inzima into esiyibona apha Luthando andazi into yokuba sithetha sithini kwimeko enjengale lelali nikhumbuza ilali esuka kuye eNtabankulu ekuthiwa ivula indlela kuthiwa imowa esihambe ngenyawo abantu bakhona noba behlike ebusuku kufuneka bahlangatyezwe ngoba kaloku bahamba ngenyawo imoto azikwazi ungena ngaphakathi mhlawumbi ward committee zithini iziseko mhlawumbi izithembiso eninazo ngoku okanye ikhona into ekhona etafileni ndibuza lo mbuzo nje khona ezanto kuthiwe nina iprogram ekhona ezoziswe wadini nina into yewadi eninayo ngoku njengoba sithetha hayi tata sinayo aninanto niyoyizisa ebantwini hayi tata nibafuna bevotile kodwa nibafuna bavote nini bawuvota nini nge4 kaNovember tata so uyabafuna baze bazovota hayi tata mhlawumbi ke intoni le uthi balulekile ibangela into ba uthi mabavote ukuvota kubalekile tata yes noba uchuze ophumbutho so long uyile uyovota ubhalise uhambe uyovota kumbutho okhetheleyo ngoba ayincedisi into yobana abantu bangayi uyovota bahlale ezindlini okay beka kaloku ucacisa into yoba xa ndivotile uthi ndivotela ntoni